ओके, सो पार्ट टू पे सबका स्वागत है। ईट स्लीप ड्रिंक क्रिकेट के साथ अमित भास्कर, आपका स्वागत है अगेन। नाउ दिस एपिसोड इज मोर टुवर्ड्स आईपीएल। सो जस्ट टू ब्रिंग एवरीबडी अपडेटेड, सो देयर आर थ्री फोर पार्ट्स टू इट। एक पार्ट है आपका जो बॉटम परफॉर्मर्स का है, लाइक विल क्लब देम। सो सीएसके, आरआर, एसआरएच को एक साथ करते हैं, टीसी, एलएसजी और केकेआर को एक साथ करते हैं। देन विल टॉक अबाउट द टॉप 14 एंड ऑल, एंड देन दी what are the aftermath of IPL and all those stuff. We can discuss that. And then a little bit. So one of the thing is that we also wanted to know whether this break in between, which was not really हमने कुछ नहीं किया या just there to there and we have to accept it, उससे कुछ फर्क पड़ा है नहीं पड़ा है, we'll want to have some discussion on that also. But anyway, so I'm coming to Bhaskar. I asked you offline also. Again, I'm asking. आईपीएल देखा नहीं देखा? तो बॉटम थ्री से फिर बिल्कुल। आप स्टार्ट करें, आप एक टीम पकड़ के उनके बारे में बात करें। ठीक है। चेन्नई सुपर किंग्स, the wooden spoon winners of this year. So I think, as I told you initially, they look more like a Masters Legends team with Mahendra Singh Dhoni, with Ravindra Jadeja is already 36, 37. Ashwin was retired from all formats. Uh, the way they were going and pushing Ashwin to bat at number four was probably the worst decision I've ever seen in any T20. One of the worst decisions I would see in any T20 match or in the IPL. Like, he's the last person who should be batting at number four. Okay, if you want to send him as an opener and ask him to play as a pinch hitter or something like that, I can understand. So I think that's where they just lost the plot. I feel they didn't know what their priorities were, and they thought they want to keep Dhoni in the team. Dhoni ideally could have been used as a impact sub. He captains, he keeps, and then he goes away. But then Ruturaj Gaikwad was the captain. Then he injured himself, and they brought back Dhoni as the captain. Every time they do this, when they're doing badly, when they appoint a new captain, they try to bring back Dhoni. It doesn't work that way. I think just to keep the brand going, they need Dhoni. So I think if that's the case, they should probably just ask him to keep and lead, and then get a batsman, pure batsman as an impact sub. So I think ऐसा कुछ कर सकते थे वो लोग. They got a very good one good player they found was Ayush Matre. I think he's a player to look out for. I think his technique is very good, and I think he can reach heights. So, but for that, I think they just lost the plot altogether. Rachin Ravindra was a disappointment, though he was a very good selection. I think once they knew that they're not going to get selected, they just lost the motivation to do well. But that's not to say that next year they can just come and win. They won it 5 times, so coming fifth or sixth, you don't get anything. So we might as well come last. So उनका approach ऐसे ही लगा. So that's they need to do a lot of soul searching for next year's IPL. Rajiv. इनफैक्ट मुझे तो लगता है कि जितना हमने रोहित विराट का रिटायरमेंट डिसाइड किया, डिस्कस किया था, हमको ये Mhm. भी बोलना चाहिए कि ये भाई साहब धोनी कब रिटायर होंगे, ये रिटायर होंगे भी कि नहीं होंगे करके। क्योंकि अब तो ताला के बिग फैंस है ना जो चेन्नई में है, दे हैव स्टार्टेड आस्किंग कि यार इसकी बनती है क्या टीम में करके। एंड देयर वाज वन टीम, आई फॉरगॉट द मैच, whether it was LSG or GT और जिसके साथ, जिसमें आयुष मात्रे made 94 and this guy Jadeja was not out at 77. They lost it by 1 or 2 runs, ऐसा कुछ था उनका। Now, एक आपका नंबर फोर बैट्समैन आपका खेलता है 215 ऑड, आप चेस कर रहे हो, and then you still lose the match with him being not out. And because Dhoni came before Dubey, in that one match Dhoni came before Dubey because he thought कि आज मैं आके कुछ अपना ये करूंगा करके। अरे दुबे शुड हैव कम बिफोर, वॉक बिफोर धोनी। और धोनी आके कुछ वेस्ट करके गया बॉल्स, और वहां पे मैच पलट गया। दे हैड सडनली रन रेट अप हो गया बिकॉज व्हेन मात्रे गॉट आउट इट वाज लाइक 47 ऑफ सम 30 बॉल्स और 32 बॉल्स और समथिंग लाइक दैट। वहां से हार गए मैच। तो मतलब धोनी डज इट डिजर्व प्लेस? अमित सर आप पे बताए हैं, एंड आई वुड लाइक यू टू आइडियली पिक अप यू नो either SRH or RR. You can take a call on that one. I would like to personally talk about RR, but अगर आप जिसको पिक करना चाहें पाए, but they talk Yeah, about this point. Dhoni, I think does he Dhoni. deserve? Yeah, Dhoni. I think see, it's more like a ornamental player for his CSK. I think it's more like uh, the crowds are still coming to see him. I mean, whether we agree or we don't agree, that's still a reality. And IPL, like you rightly said, is more like a not like an international. It's more like a fun kind of a thing, etc. So.
He's more like a pulling factor for the crowd still. So till they extract the best out of him, they will continue to. I will not be surprised if he plays the next edition also. So that is the situation. CSK overall has been anyway funny. Now Ashwin has already been promoted to number three. He might probably open in the next one. So I don't even know if that's going to happen. But leaving that apart, uh, I want to pick up SRH. The reason why I wanted to talk about SRH is, sometimes I felt that the fact that we put them on top in the qualifying one, I think they probably heard us recently. They probably didn't hear us when we initially put them on top. They've recently heard us, and what they are doing right now is crazy, right? I mean, you see the same team in the way they are playing in the last 3-4 matches. I just feel that they have been very short of their own capability. Um, it's a lethal team on paper. It's a lethal team on ground, and they have all the right combinations to do well. I mean, Ishan Kishan, he plays that first match and then he plays the last match like this. I mean, it's a real agony to see that kind of a performance coming and with absolute dud in the middle part. Same is the case with I would say Travis Head. I think it just probably got a little too hyped up. They should have been a little bit on the ground and continue to do the way they were doing things in the early part. So that's been a big disappointment for me. But like you rightly said, we got our pick right on the rest of the teams. I think SRH was a dampener for me, but over to you. You can probably talk about the RR ones. Yeah, I think one was SRH. We were very, very sure that they'll go to top four. And it was really amazing how they crumbled. I think Shammi did not play well. And in fact, Pat Cummins' captaincy was not all that poor. Like, the other guys' captaincies who are on the bottom. It's not that Pat Cummins' captaincy was poor. It's just that his players were not performing. He did every combination. They tried every combination. They did not get. So, for example, somebody like Nitish Reddy just did not perform at all. And then you're right, Ishan Kishan played 100 in the first match. And then the last match, he played that 96, 97. And then in between those 10 matches or 11 matches he played, he has a single digit average. So it doesn't, I mean, you can't think how can it happen like that, but that's how it is. That's the way the season has gone. So you have to say that. Now, Rajasthan was very interesting. Okay. Now, Rajasthan played typically like the politics which happened. It was fully for, I mean, one team which was fully driven through politics. Now, what happens is we all know what kind of player Riyan Parag is. He's a good player. He's a good IPL discovery. Everything is fine. But he's not a top category. उसके मन में होता होगा कि वो एक टॉप लेवल लीग प्लेयर है, नहीं है. उससे कहीं बेहतरीन प्लेयर्स इंडिया में ऑलरेडी हैं. He can become one. He has to wait for his time. So right, so that is one. I think his relative, I'm not really sure. कुछ तो है जो प्लेयर जो कॉम्बिनेशन है, जो इनका ओनर का कॉम्बिनेशन है, एक आसामीज भी है, वो रियान पराग को बहुत ज्यादा प्रॉप अप करता है. दैट्स व्हाई देयर टू होम मैचेस हैपेंड इन गुवाहाटी आल्सो. Now what happened is Sanju Samsung had a poor sore back or something like that. They forced Sanju Samsung for the first 3-4 matches कि तू कैप्टेंसी नहीं करेगा. उसने बोला ये इम्पैक्ट सब, जैसे आप बता रहे थे ना, धोनी के साथ आप इम्पैक्ट सब की तरह आप कुछ ट्राई कर लो. लोगों ने ट्राई किए बिना उसको बोला कि आप नहीं, आप ऐसे ही खेलोगे, आप वी वॉन्ट लेट यू प्ले, यू हैव सम प्रॉब्लम, सो आप नहीं खेलो. ही सेड एक मैच के लिए, एंड देन दे मेड हिम एंड दे गॉट रियान पराग. जबरदस्ती उसको कैप्टन लेके आए. Then Sanju Samson comes, he resurrects something. And then again he goes, after 2 matches, he again gets injured. And then there was a streak of 4-5 matches where they all lost in that 1 over. DC के साथ 9 runs चाहिए था, हार गए. With only 4 wickets up. 6 wickets are there. And guess what? In all these matches, the players who are together were Jurel and Hedmeyer. ये मतलब महान है. एक साथ को 4 मैचेस इन्होंने गवाया, जब जुरेल और हेडमायर मिलके 9 रन्स 2 टाइम्स. एक तो इसमें गया, सुपर ओवर गया, एक 2 रन से हार गए. एक 18 रन ऑफ 2 ओवर्स चाहिए था, वो हार गए. रियान पराग ने एक जबरदस्त केकेआर के साथ 95 बनाया, हार गए. अगेन जुरेल. सो मतलब जुरेल एंड हेडमायर को रखे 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 पालते गए. बट एक मैच भी सालों ने डिलीवर नहीं किया. सॉरी फॉर माई लैंग्वेज. उन्होंने एक मैच डिलीवर नहीं किया. मतलब इमेजिन दोस 5 मैचेस, क्लोज मैचेस दे लॉस्ट. And finally, the guy who got them those wins was Vaibhav Suryavanshi, the 13-14 year old. क्या खेला उसने.
So for Rajasthan, that was the silver lining when that boy played well and got it. But he still has a lot of time. मतलब पता चले ये अभी हो गया, बट ये फुसकी बॉम्ब की तरह, मतलब आज चल गया, बाद में जाके जब करना है तब नहीं कर पाया, तो फिर फायदा नहीं है. So RR very very disappointing for them. But they played with 6 batters, 5 bowler combination like always. It doesn't work. It worked in 23 where they were 22 or 23 where they did go to playoffs and all this stuff, but not every time it works. So they need to go and do some soul searching on what kind of combination they want. Nitish Rana did not do well for them. That was a big disappointment. But the biggest disappointment was Jurel, जिसको 14 करोड़ रुपए देके इन्होंने रोका, नहीं खेल पाया ना Hetmeyer. So and Hetmeyer was dropping catches also. So yeah, that is the thing I would say. But I think they deserved whatever it is. So we were never expecting them to do well. Next comes these three teams: DC, LSG, and KKR. So have your picks. Bhaskar, आप I think DC के बारे में आप बोल रहे थे. So you can go ahead with DC. What is your thoughts? See, Delhi Capitals, the way they started, we were all praising Akshar Patel's captaincy. They were leading. I think it was always Gujarat Titans and Delhi Capitals were almost like a musical chair. I think they were leading like more often than not till probably 70% of the tournament. उसके बाद the way they started going off the track, the way they got derailed, it's like it's really really sad to see because they've had such good players. They've had like KL Rahul, who's probably going to make it to the T20 international team. That's his target. He has said that he wants to be in the team. Akshar Patel is one of the major players in the T20 team. He was also the vice captain, if I'm not wrong, recently. So I think that's where they've been really disappointing. Kuldeep Yadav bhi tha unke paas, but they just floundered, and I think that was unexpected. If you remember, the same thing happened to Punjab Kings a few years back when Ashwin was the captain. They were doing brilliantly, and the last few matches they just kept losing and they just got knocked out. Rajiv. सही बोला आपने. मुझे याद है अश्विन ने, मतलब दिस इज द 2018 सीजन और समथिंग लाइक दैट, भाई साहब आके बोले थे, इफ आई वाज गिवन 6 wins out of 10 मैचेस आई वुड हैव टेकन इट, जस्ट 2 wins in 4 मैचेस, वी विल डू इट, ये वो करके बोला. चारों मैच हार गए वो. तो आई रिमेम्बर दैट. बहुत मतलब एक, इट वाज ऑल अबाउट दैट 1 win. सो आई थिंक डीसी का बदला, they were having a great chase. You remember Karun Rayar came and ripped apart Bumrah in one of the match. He took him to cleaners. And then suddenly they just withered and lost by some 8-9 runs. Suddenly, मतलब एक 3-4 wicket गए and Mumbai won that match. If Mumbai had lost this match, it would have been different. Mumbai would have been, finishing at 5th, and DC would have been there. So, don't take any match. It proves don't take any match for granted. So DC, yes, disappointing. They should have been there. Sir, आप क्या बोलेंगे? आप किस टीम के बारे में बात करना चाहेंगे? Yeah, LSG. I was thinking I will leave your favorite team KKR to you, so I don't want to pick that up. You can cover that. But LSG to me, honestly speaking, during the middle part of the tournament, I kind of saw them in the top four. If you really ask, I think they were really doing well. I mean, I've probably not seen Nicholas Pooran in the kind of form that he's been this year. I mean, he was just brilliant. I mean, the way he was going on, I thought this guy will never stop. I mean, honestly, when you watch a few matches, you could just not feel that this guy will even get out. I mean, you just didn't figure out anybody, or you just felt that he can just hit the ball anywhere he wants. And then to this happening, to this, the way they fed it out, and I think Rishabh Pant was having his on-field battle with his players and off-field battle with Goenka. So that was another interesting, funny story going on. It all just impacted LSG very badly, if you really ask me. And I expected a lot more from Marsh. Of course, he was probably a little down on it with some injury also. I expected a lot more from Miller. I mean, he's one guy that I always bank on. I somehow always feel that Miller is the guy who can just take you through when you're in trouble. But lately, maybe it's the age, maybe it is the time that he's slowly fading away now. He's not in his prime, so maybe that would be one of the reasons. But I think these were the big failures as far as the batting was concerned. And then to me, the biggest problem for them happened with Ravi Bishnoi. In some of the matches, he was taken to the cleaners beyond imagination. And he's not a kind of a bowler who I've seen bowl so badly. I mean, I typically, rate him well. I mean, after Kuldeep, if I feel he's one of the good, that kind of a pedigree bowler that you have. So that proved a little unfortunate. And, his not performing meant that
that kind of that niche thing that LSG had, and that kind of that factor, probably that went away, and I think they just faded after that. So LSG going down the way they did was a little bit of a dampener for me. I would have I kind of felt that they were knocking the doors, and then they suddenly decided to exit. Over to you, Raji. Yeah. In fact, I remember LSG had one match with CSK when CSK was in the worst of its really. अभी भी worst ही चल रहा है उसका. मतलब हालत बहुत ही बुरा था. So I remember Dubey coming and closing that match, and धोनी शायद एक आध छक्का मार के लास्ट में जिताया. That was again a match which LSG should have won. And then suddenly these two कुछ तो निकाल के इधर उधर से बैक में पीछे. Dubey was playing at a strike rate of 70, and then he came down to those, covered it up, and then won the match for CSK. That was one match which LSG should have won, and they lost. But they made it up because Rajasthan gifted one match of 1-2 runs. Like again, this excellent combination of Jurel and Hetmeyer ensured LSG won one match, which was they did not deserve to win. Jurel and Hetmeyer तो मतलब मानना पड़ेगा उनको. सो केकेआर का सीन मैं बताता हूँ आपको क्या है. केकेआर का सीन मैं बताता हूँ आपको क्या है. केकेआर का अगेन इट ऑल बॉइल डाउन टू दे वांटेड टू मेक वेंकटेश अय्यर एज कैप्टन. 23 करोड़ में लेके आए उसको. ठीक है. अब लेकिन वो पेडिग्री नहीं है. अब तो आपने 23 करोड़ उस पर फूक दिए. श्रेयस अय्यर को आपने रोका नहीं. आपने बाकी प्लेयर्स पे पूरे पैसे फूक दिए. अजिंक्य राणे को कहीं से लेके आके आके आपने फिर कैप्टन बना दिया. अजिंक्य राणे इस लेवल पे कैप्टनसी उसका थोड़ा लल ही है. एंड सेकंड, चंद्रकांत पंडित वहां पे है, कोच करके है. बट आप जाके अभिषेक नायर, जिसको बीजीटी का फेलियर का क्राउन जिसको पहनाया, उसको वो उसको निकाल दिया इंडियन टीम से, तो अगले दिन वो यहाँ पे केकेआर के डगआउट में पाया जाता है. तो इट वाज ऑल, मतलब पूरा दे हैड ऑल द रिसोर्सेज इन देयर हैंड. दे वन अ वेरी कंफर्टेबल आईपीएल लास्ट ईयर, एक्सेप्ट श्रेयस अय्यर. सब बाकी रिसोर्सेज था उनके पास. But because the offline thing and all these things did not gel together, they just could not make it. And once working means हमेशा आपका सुनील नारायण चलेगा, इसका कोई ये नहीं है. So they figured it out. People started figuring out their plans should have been bit more flexible. Flexible नहीं है तो फिर आप हारोगे. And then obviously I think Andre Russell, Dre Russ करके बोलते रहते हैं. He is an overrated guy now. हो गया उसका वो टाइम था. Everybody has figured out Dre Russ. वो मतलब सांड की तरह आता है बट कुछ करता नहीं है वो. सो अकॉर्डिंग टू मी केकेआर इज अ डाउनर. अब नेक्स्ट ईयर किसको कैप्टनसी बना के, वेंकटेश अय्यर तो ड्रॉप हो गया. टीम में रहते उसको तो कैप्टन बना रहे थे, वो ड्रॉप ही हो गया था लास्ट में. सो बहुत इश्यूज हैं केकेआर में. बट इट वाज अ वॉक इन द पार्क फॉर देम. दे डिड नॉट यूज इट. सो दैट्स व्हाट केकेआर कैन ओनली ब्लेम देमसेल्व्स फॉर दिस एंटायर थिंग. चलिए इस पे आते हैं, लास्ट 4 पे हमारे इस पे. सो in these 4, the ones which we predicted was our only prediction which was correct is MI. And then the thing which we said is Punjab Kings may upset KKR and get in there. ये हमारा लास्ट डिस्कशन हुआ था, राइट. हमने ना जीटी का सोचा था, जीटी कैन डू वेल करके सोच रहे थे, बट वो नंबर 6 पे रहेगा करके सोच रहे थे. और हमने आरसीबी हमने सोचा था कि वो शुरू करेगा लेकिन कुछ हो नहीं पाएगा करके. बट आरसीबी हैज डन ट्रेमेंडसली वेल. एक तो आरसीबी ने अपना जुबान बंद रखा है एंड दे जस्ट गॉन हेड विद द जॉब. ऑफलाइन न्यूज उन्होंने बहुत बेहतरीन तरीके से हैंडल किया है. सो पहले तो ये बताएं कि 1 2 3 4 क्या लगता है. सी लास्ट मैच आरसीबी ने, इफ पंजाब हैड वन यस्टरडे दे वुड हैव गॉन टू द टॉप 2. जीटी इज इन द टॉप 2. आप उस पर ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है. बट आरसीबी एंड पंजाब बाय लूजिंग हैव, मतलब now they have made, so Punjab has to play MI, RCB has to play SRH. I think RCB has a better chance to go to top 2. तो अमित आपके पास आता हूँ. पहले तो कोई मुझे ये समझाओ कि एमआई यहाँ आया कैसे. तो मुझे तो पहले तो यही समझ में नहीं आ रहा कि क्योंकि एमआई करता क्या है. ये अंबानी प्रीमियर लीग है. हाँ, नहीं, अंबानी प्रीमियर लीग से आगे अब जो मैं देख रहा हूँ ना, उससे मुझे और थोड़े क्वेश्चन मार्क्स आ रहे हैं. एंड आई थिंक दिस में अट्रैक्ट सम व्यूअरशिप आल्सो. बट ये जो पिछले 3 मैचेस में जो गुजरात टाइटन कर रहा है, जो पंजाब किंग कर रहा है, और जो आरसीबी कर रहा है, ये तो मतलब ये तो ऐसा हो गया कि अब आप 16 पे हो तो हम भी यहीं पे रुके रहेंगे. हम आपसे आगे जाएंगे नहीं, ताकि हम साथ साथ में आगे बढ़े या जो भी करना है. पर ये क्या है? आई मीन, यू सॉ द लास्ट 3 मैचेस. All गुजरात 3 टाइटन lost. लूजेस, All 3 lost. Punjab King loses, Royal Challenger loses. So everything is now, so just to make sure that there is super parity between Mumbai Indians and rest, to give them a good opportunity.
I just don't know, how this happens. Maybe it's a coincidence or it is just too much of Mumbai Indians, for me to believe this. But this is one hell of a thing. And yeah, I agree. I agree that they've done well in the middle stage, but I still don't see Mumbai Indians doing that brilliantly well for them to be at this position and now bang the door to be at number two also. Yeah, it's quite possible, right? I mean, they can actually end up in the top two. It is So, possible. It is fully yeah, possible. because they are playing Punjab Kings, and on their day, Hardik Pandya and Sky go crazy, and Punjab goes on a brain freeze. You never know what can happen. But that to me is a very funny part. And if I see Mumbai Indians in the top two, then I probably might skip the next IPL. So that's my submission as far as this one is concerned. Over to you, Rajiv. भास्कर आप क्या कहेंगे? See, Mumbai Indians is the only one who has a net run rate of more than one. They have a net run rate of 1.292. That is like a huge difference between them and the next best. So I think if there is any tie, I think Mumbai Indians are going to easily make it to the top two. टाई It's all नहीं about होगा, the टाई नहीं होगा, point टाई नहीं system now. होगा, नहीं हो सकता है ना? नहीं हो सकता है. नहीं Okay. हो सकता क्योंकि वो इसकी हाँ. वजह से, हाँ, So, but they have but see, if you see the on paper, Mumbai Indians are by far easily the best team. हाँ. They're almost like an international side. They have like Rohit Sharma, they have Surya Kumar Yadav, they have Tilak Verma, who's an international player, they have Jasprit Bumrah, Trent Bolt, Karan Sharma, who's played a test match in Adelaide, if I remember correctly. So they have like proper international players who are like, so I think they are easily the best team by far. It's just that they were not doing very well, and I think Sky has suddenly started doing brilliantly well, isn't it? The way he's batting off late, it is just unbelievable. So I think if you see the top three batsmen, I think Shubman Gill, Sai Sudarshan, and Surya Kumar Yadav. So I think that tells the stories. The way Sky has been batting off late, I think Mumbai Indians probably still they deserve to be number 4. They don't deserve to be in the top 2. Ideally, Gujarat Titans and Punjab Kings are the two teams which deserve to be in the top 2. So I think it's going to be interesting. I want to see आरसीबी Mumbai के Indians फैंस कहेंगे versus कि नहीं, RCB match. आरसीबी नहीं टाई क्यों नहीं होगा भाई? अगर मैच नहीं हुआ तो टाई होगा ना? हाँ, हाँ, मैच मतलब नहीं हुआ, अगर बारिश हुआ तो टाई हो सकता है. बारिश हुआ तो हाँ, भाई कुछ भी हो सकता है भाई मुंबई इंडियंस के साथ में. मैं तो सब कुछ मानने को तैयार हूँ. But if you see, Punjab Kings were playing brilliantly in that abandoned match in Dharamshala. The way they went, it's just that the match got abandoned and they had to replay the game. But the way they were batting that day, I think Shreyas Iyer had just come in. The way Prabhsimran Singh and yeah, Priyansh Arya were batting, they were brilliant. They were just almost they had reached 100 in maybe around 10 overs. They looked like getting no. So 240, 250. yesterday was the rematch of the same thing, Same match, and yeah, exactly. so they met the right-handed Suresh Raina. So the right-handed Suresh Raina, Mr. Samir Rizvi, finally delivered, and he really delivered. Two good. Yeah. बहुत तगड़ा खेला. Otherwise, if Hmm. Samir Rizvi had not played, Punjab would have won because 200 in that pitch True. was enough. When they would have made Yeah. it, but वही थोड़ा सा miscalculation हो गया. Shreyas See, Iyer, I think. Rajiv, the only dead rubber that I see, and I wanted to ask you this question: that why is Sunrisers and Calcutta even playing now? I don't know whether they should. Does that really work? That because it's a scheduled date play, or how does it work? They have to play. अरे Because भाई, the tickets are money, sold out. टाका. The tickets are sold out. Even in World Cups, if you see Afghanistan would be playing, even after they get knocked out, they'll be playing UAE or Oman, isn't it? So even after all the teams have got knocked out, in a country which is like a foreign country where the whole stadiums are empty. So come what may, in cricket is a game where they have to play any dead rubbers. Because the tickets are sold out. You're right, Bhaski. But today, again, the reason why I'm asking this question on a lighter note is that today I believe Chennai will beat Gujarat. Lucknow will beat Royal Challengers Bangalore. So, I was just wondering that, how things are going to happen. I mean, I'm so amazed at what is happening in this league, Bhaskar. I don't know what you have to say about it, but No, if that was the case, Gujarat wouldn't have beaten Mumbai in that match, which Mumbai probably could have won. Just for 1 over, थोड़ा सा ये हो गया. But that was one match where Shubman Gill really showed what he's made of. उसने कहीं उस मैच को बहुत होल्ड करके रखा था. It was a but very, Rajiv, very good match. आज अगर चेन्नई जीता ना, अगर आज चेन्नई जीता, मुझे नहीं लगता जीतेगा. हाँ, चलो ठीक.
मैं भी धोनी के फेयरवेल के लिए चेन्नई जीतना चाहिए ना, हु नहीं, नोस। मैच अहमदाबाद में है, इसमें नहीं है, इट्स नॉट इन चेन्नई। वो आप टेंशन ना लो, अहमदाबाद। भाई साहब धोनी अगले साल भी आएंगे, अगले साल भी अपने वो वही नो नो, घुटनों आएंगे। धोनी they can, they still can make the most of Dhoni if he captains, if he keeps and just doesn't come to bat. He's still a good keeper. He's still a brilliant captain. It's just the batting which is, he's just uh, well past his even करेक्ट। peak. तो जो छोड़ की बात है, it's just that if he doesn't bat, Dhoni still has a place in the team. If he वो just keeps, टेनिस में भी तो होते हैं ना नॉन प्लेइंग कैप्टन, बाहर बैठ के जो कैप्टनशिप करते नहीं नहीं हैं, वो टीम कीपिंग जिता डेविस में कप देते नहीं, हैं। में, डेविस कप में होता था, करेक्ट, हाँ करेक्ट, डेविस कप में, डेविस कप में हाँ होता था, हाँ हाँ। अच्छा ये, isn't it? सो नाउ लेट्स कम टू शुभमन गिल्स कैप्टनसी, ओके। सो यू ऑल बीन टॉकिंग वेरी गुड गुजरात, मतलब सो गुजरात एक अजीब सा टीम है, ओके। द टॉप थ्री इज ड्राइविंग देम, टॉप थ्री के बैटर्स, साई सुदर्शन, गिल एंड बटलर, ये तीनों भाई साहब, ये लोग टॉप फाइव ऑरेंज कैप में भी हैं, एंड देन पर्पल कैप में भी प्रसिद्ध कृष्णा और सिराज है। तो मतलब इन्होंने मतलब बिल्कुल Purple cap. CSK has the purple cap. Huh? Noor Ahmad. Noor has now, He's is that okay? Okay. he, No, I'm he saying in the and top five. I'm saying in the top five ये सारे बैठे हैं, मतलब लोगों ने yeah. बिल्कुल सही जमा के रखा हुआ है। तो नहीं, what I meant to say is CSK wooden spoon होने के बाद they have a player who's got the purple cap, and isn't it Noor Ahmad नहीं, and बट Prasidh Krishna are वो both पार the कर 21 लेगा ना। wickets now. नहीं, लेट मी पुल द स्टैट्स, वो पार कर लेगा ना वो, मतलब हाँ हाँ, Prasidh Krishna should वो- get it. हाँ, प्रसिद्ध विल गेट इट, मतलब वो भी 21 पे है, ये भी 21 पे है। ठीक है, एनीवेज विल सी। नहीं, यू नेवर नो, बोल्ट 5 विकेट Yeah, ले। Trent Bolt is there. Yeah. हाँ, अंबानी का, अंबानी अंबानी But नहीं, Gujarat, don't you think they are just too relying on that top one? I mean, I really worry. I mean, बटलर अगर जा ऊपर रहा है, फेल हो बाय द गया। वे, बटलर नहीं है अवेलेबल प्लेऑफ्स के लिए, but Mm-hmm. they have a good replacement in Washington Sundar. He played one terrific knock, 49 का एक नॉक खेला था, it was class। उसको पता नहीं उसको टीम में क्यों नहीं ले रहा, मुझे ये समझ नहीं आ रहा। हमें nobody uses Washington Sundar very well, he is an international player, पता नहीं क्या नौटंकी है। I have no idea why it's happening like that। मेरे See, he's more like a jack of all trades ना, इसीलिए तो वो even international cricket में भी he doesn't walk into every team, if you remember. उसका हर एक चीज में, he's not the best of batsmen, he's not the best of bowlers, so that's where the problem is. You need to be or else you should have the hitting ability of say Hardik Pandya. वो तीनों नहीं है, इसीलिए he's like a player who's around but he still never makes it to the team I because he's think not a world class batsman. वही problem है. Thing is his test cricket में off late he's been looking like a good bowler, but again उसका जो he's not an absolute top and out top player in any of his skills. वो ही एक ही issue है उसके लिए. by the way, this guy Devald Previs and Ayush Matre has played very well। अगर मतलब आप जैसे अमित बोल रहे हो, यू नेवर नो, डेवॉल्ट ब्रेविस तो बहुत अच्छा फाइंड है सीएसके के लिए, बट उसको नंबर 6 में आना पड़ रहा है क्योंकि अश्विन और जडेजा को 4 और 5 में खेलना पड़ रहा है। तो डेवॉल्ट ब्रेविस उसके बाद ही आ सकता है ना भाई। सीएसके तो मतलब हाथ जोड़ लिया मैंने ये बार तो। बट अभी आज, सी, दिस इज द फनी पार्ट नो राजीव, बट अगर आज अगर आप देखोगे, आज बटलर है नहीं। मतलब बटलर बटलर आई डोंट नो, आज शायद से नहीं रहेगा ना। आई थिंक ही नहीं, गॉट आज बैक टू आज इंग्लैंड शायद और है, लेकिन प्लेऑफ में 100% नहीं आज है। प्लेऑफ में नहीं। आई मीन ये बटलर और गिल को अगर आप ऊपर से निकाल दो जल्दी, तो आप देखो नीचे, मतलब आई सीरियसली वंडर कि मैं जीटी को कभी देखता हूँ कि पहुंची कैसे यहाँ तक, मतलब इतना रिस्क लेके चले हो नहीं, the same कि tactics what they did in 22 when Hardik was the captain। they made sure कि ये टॉप थ्री उनका करते रहे। हार्दिक 4 पे आके he was consistently managing, bowling was ensuring कि उनको हरदम they will हाँ, always राइट, ensure कि the other guys 15 रन 20 ही बनाए। मतलब सिराज एंड प्रसिद्ध का बॉलिंग करेक्ट, बहुत अच्छा है इस बार। बहुत अच्छा है, बहुत हाँ, अच्छा, नो डाउट। And not to forget Sai Kishore, he's doing really well. एंड राशिद खान इज बीन वेरी बैड परफॉर्मेंस इसके बाद भी, लेकिन Rashid साई Khan, किशोर ने अच्छा yeah. बॉलिंग किया है, बट राइट। समवन हैड टू रिमाइंड मी कि ही इज देयर। मैं तो भूल ही गया था कि राशिद खान खेल भी रहा है, मतलब इट वाज दैट बैड दिस ईयर की याद ही नहीं था कि वो है भी, कुछ राशिद नहीं किया जाएगा, उसने। इसको छोड़ के जाएगा वो। चलिए आते हैं हम आरसीबी पे, आते हैं। थोड़ा आरसीबी की बात ना करें तो फिर फैन सारे मतलब रो पड़ेंगे। विराट तो मतलब गजब खेल रहा है यार, मतलब उसका मोटिवेशन लेवल्स का कोई अंत ही नहीं है। मतलब इस बार मतलब वो कहीं ना कहीं टॉप 5 ऑरेंज कैप में रहता ही रहता। इवन इज वर्स्ट आल्सो इज डिसेंट देन अदर्स। तो एंड प्लस मतलब आप रजत पाटीदार को ले लो, सॉल्ट ले लो, पडिक्कल जब तक था, अब तो नहीं है।
सारे बैट्समैन ने सब ने फायर किया, ऐसा तो नहीं है कि, एंड टिम डेविड ने तो 2-3 लास्ट मिनट में जो क्लोज हम्म, किया मैचेस, मानना हम्म, पड़ेगा। आई थिंक आरसीबी का एक प्रॉब्लम है, आपका हेजलवुड नहीं है। हेजलवुड इज नॉट देयर। हम्म, उसने 2 मैचेस जिताए हैं, तो यश दयाल हैज डन वेल, बट हम्म। आप कैसे देखते हैं? कृणाल और सुयश शर्मा हैज डन वेल, बट क्या बोलते हैं, आरसीबी कहाँ जाएगा मतलब? मेरे इफ से दे, अगर, अच्छा मेरे से पूछ रहे हो, सॉरी आई डेंट रियलाइज आप मेरे से पूछ रहे हो, मैं कह रहा, मेरे लिए तो बड़ा, मतलब आरसीबी के लिए बड़ा इम्पैक्ट जो नेगेटिव है वो मेरे ख्याल से टिम डेविड है। आई मीन वो ही नॉट बीइंग देयर बिकॉज ही पुल्ड अ बैड या इंजरी, वो ही वाज प्रैक्टिकली स्टैंडिंग एंड प्लेइंग दैट डे। मुझे नहीं पता उसका इंजरी का इम्पैक्ट कितना बड़ा है, बट ही वाज एडिंग अ लॉट ऑफ वैल्यू टू देयर मिडिल ऑर्डर एंड दैट लेट मिडिल ऑर्डर। वो बहुत बड़ा इम्पैक्ट कर रहा था उसके नहीं होने से, बिकॉज आई थिंक मुझे लगता है कहीं ना कहीं तक कोहली और सॉल्ट पे डिपेंडेंसी अभी बहुत ज्यादा है। ज्यादा मैं है। पाटीदार इज डूइंग वेल, आई एग्री, बट मुझे अभी भी लगता है कि इन दोनों के ऊपर अभी भी रिलायंस बहुत ज्यादा है। और अगर जैसे वही होता है ना कि इंडिया का जैसे हुआ कि सब कुछ करते हैं और फाइनल में वो हम हार गए वर्ल्ड कप में, तो अगर अगर आरसीबी अगर टॉप 2 में नहीं आ पाया और वो एक ही मैच उनके पास थर्ड फोर्थ में वो एलिमिनेटर वाले में अगर वो फंस गए और वो एक दिन अगर परफेक्ट। वो हाँ, तो मुझे उस बात का एक थोड़ा सा डर है। दिस इज व्हाट आई एम वरीड अबाउट। ओवर टू यू राज। करेक्ट करेक्ट, नहीं, एग्री विथ यू। अगर आरसीबी टॉप 2 में नहीं पहुंचा, देन दे हैव सरेंडर्ड दिस सीजन। इट वुड मीन दे वुड सरेंडर, क्योंकि वो 2 मैच बहुत टफ हो जाएगा उनके लिए। सो आई एम इन फुल अग्रीमेंट विथ यू। फंस या जाएंगे वो, या फंस जाएंगे। एंड गुजरात तो मुझे लगता है 1-2 पे चला ही जाएगा, मतलब कहीं इन दोनों में से कोई एक जाने वाला है। सो आपके बात करने का तो मुझे लग रहा है साला हिम्मत चला ही जाता है 1-2 पे। मैं बता रहा हूँ आपको, अब देखो, आप देखो आज, देखो आप, अच्छा, ये भास्कर, आप हाउ डू यू से कमाल आरसीबी? है। See, RCB, I think, see, they have a good batting lineup. इतना है कि उनका always their luck has not been on their side. So many times they made it to the playoffs. So शुरू से 2009 में when they squandered a winning chance, they've always been there or thereabouts. They've been very much like the South African team in World Cups. So that the best hope they have right now. I'm glad they got a new captain. I think Patidar has been doing a brilliant job as captain, though I'm not the greatest fan of his when he played Test cricket. So ODI cricket, mein, I think white ball, ODI or like even white ball cricket is a really great force. उसका लिस्ट रिकॉर्ड देख लो, उसका T20 रिकॉर्ड देख लो, it's brilliant. So I think I'm glad they have a new captain and not a South African captain like they used to have. So I think they have a chance, and the best chance they have is to bowl first, uh, restrict the opposition, and hope that Virat does it for them. Virat again, he has it in him to win those big matches. So I think बहुत बहुत बार ऐसे हुआ है कि आरसीबी used to score good runs and then the bowlers squandered it, right? So I think विराट हैज द, अभी तो टेस्ट मैच में भी नहीं खेल रहा है, इंग्लैंड भी नहीं जा रहा है, तो दिस इज व्हाट ही इज प्लेइंग फॉर, आईपीएल Yeah. एंड देन व्हाटएवर वर्ल्ड कप टू 27 वर्ल्ड कप. सो आई थिंक ही विल बी चार्ज्ड. I think for his sake, I think I want RCB to do well. Though my heart still says Mumbai Indians should hopefully win because they are such a good team. They should have been maybe on 22 points, 24 points. So I think being a Mumbai Indians fan right from the first, because Sachin was Yeah. there, Yeah. all those things. So I still think Mumbai Indians is going to be very, very difficult to beat once they are in the knockout. They have नहीं such नहीं, a, अगर they टॉप 2 have, में पहुंच गया, अगर टॉप 2 में आई एमआई एग्री। पहुंच गया, तो ट्रॉफी आईपीएल उसको मुझे फिर कराने की जरूरत हाँ, ही नहीं उसको है, रोकना, ट्रॉफी उसको दे उसको दो। रोकना बहुत मुश्किल है, उसको हाँ। रोकना बहुत मुश्किल है। अगर वो हाँ, टॉप 2 में पहुंच गया तो उसको रोकना बहुत मुश्किल है। बहुत मुश्किल है, बिकॉज करेक्ट। but I still see a GT versus Mumbai Indians final. That's what I predict. But anything can happen. देखते Okay, हैं। so Punjab Kings, I think they will lose somewhere along the line. They will either lose the qualifier or the eliminator. One of that they're going to lose. No, so मुझे I'll ऐसा tell you लग रहा है. what is going to happen. I'll tell you what is going to happen. So tomorrow's हाँ, match when Punjab play Mumbai Indians, एक बड़ा प्रॉब्लम पता क्या है? Punjab is a free flowing kind of Priyansh Arya, हाँ, Prab Simran. They are हाँ, all depend on free flowing stroke हाँ, players. They bat very deep, 8-9 तक चले जाते हैं. Now, Mumbai has some 3-4 really good bowlers, and they are going to stop both 200 banane. Punjab has, out of the 13 matches they beat 7 times, they made 300, 200. Maximum number of 200s. I think कल का मैच मिला तो शायद 8 भी होगा, मुझे नहीं पता. So और if they, पंजाब में, और पंजाब में राजीव एक चीज मुझे नहीं पता, सॉरी टू कट यू ऑफ, बट बिफोर आई लूज माय थॉट, वो पंजाब में याद आया मुझे कि वो जैसे निकोलस पूरन जैसे लगता है आउट ही नहीं हो पाएगा। पता नहीं मुझे क्यों लगता है कि श्रेयस अय्यर पहले बॉल से आउट होने की कोशिश करता रहता है, वो समा आउट ऐसा होता
वो आउट होता नहीं है और वो बना जाता है 50 एक, बट वो पता नहीं ऐसा मुझे क्यों लगता है, आई डोंट नो इफ यू गॉट दैट फीलिंग कि ही जस्ट सीम्स नहीं टू हाँ, थोड़ा कैजुअल अबाउट हिज बहुत बैटिंग। कैजुअल, हाँ कल का शॉट भी तो बहुत कैजुअल था। नहीं, उसका गेम ही ऐसा है. इफ यू हाँ, रिमेंबर द शॉट ही गॉट आउट यस्टरडे वाज ऑलमोस्ट अ सिमिलर शॉट ही गॉट आउट इन द या फाइनल, चैंपियंस ट्रॉफी. फाइनल चैंपियंस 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 ट्रॉफी ट्रॉफी, ट्रॉफी फाइनल. फाइनल, हाँ, हाँ इतना है कि वो शॉर्ट फाइन परफेक्ट। लगता है या डीप फाइन लगता. और उसमें करेक्ट भी इतना उससे डिफरेंस पहले है. कैच देके कोशिश की कैच थी, दे. विलरूक ने हाँ छोड़ा करेक्ट। था, पर उसने कहा मैं हाँ दोबारा देता हूँ तेरे को वापस हाँ ट्राई की हाँ. भी तो वाला कुछ। ऐसे कैसे छोड़ सकता है, मैं दूंगा तुझे वापस करके, करेक्ट। So no, साला अपना that's his याददाश्त, अपना game. याददाश्त तो अलग है, ग्रेट है। नहीं मैं ये कह रहा हूँ कि श्रेयस अय्यर का कैप्टनसी बहुत ही मतलब इट हैज बीन रियली गुड, बिकॉज आउट ऑफ द फोर Punjab is the one which is playing with limited resources. मतलब it's a sum of all parts. I think GT also, ट्रू but GT ट्रू। is top three batting driven, bowling में top three ऐसा कर रहा है। पंजाब इज द वन जो आ रहा है ये वो, एंड इन सबको एक आदमी ने जोड़ के रखा है, दो एक्चुअली, एक श्रेयस अय्यर, एक रिकी पॉन्टिंग, इन लोगों ने मतलब बिल्कुल बहुत तगड़ा करके रखा है। इवन इफ दे डोंट विन आईपीएल, आई थिंक दे, श्रेयस अय्यर को मतलब ही डिजर्व्स अ चांस एट कैप्टनसी फॉर ओडीआई। बहुत सॉलिड, बहुत ही सॉलिड गेम को आई भगाता एग्री, आई है। एग्री। बहुत ही केकेआर को कूल, 111 See, में मतलब बहुत बंडल कूल कर दिया माइंड है, उसने। बहुत। हाँ बोलिए बोलिए सर, See, भास्कर KKR आपका। का क्या हुआ कि KKR did not want to lose Shreyas Iyer. I was just listening to Jaideep Mukherjee. KKR wanted to retain Shreyas Iyer, but Shreyas Iyer wanted to go back into the auction. I think Ricky Ponting से उसकी बात थी. I think ओके that was probably one reason KKR, we keep seeing KKR did not retain Shreyas Iyer. I think that was ओके the reason he missed out, like being with KKR, because he wanted to go back into the auction. He wanted to see what his value is, and I think उसकी बात Ricky Ponting से हो गई थी. The way Ricky Ponting and Shreyas Iyer, the kind of understanding they have, Ricky Ponting desperately wanted him in the Punjab team, and then he wanted to go back. इसीलिए Shreyas Iyer is not with KKR. ओके, चलिए आई थिंक सो राजीव. पूर्ण विराम करते हैं। सो अपने अपने टॉप फोर बता दें। मैं कह रहा हूँ आई एम सेइंग आरसीबी एंड जीटी एज 1 and 2, whichever way it is, and then 3-4 will be Punjab and Mumbai. This is my prediction. बाकी आपका लेता हूँ मैं, 1 2 3 4। Mumbai, yeah. आप Same. बोलिए। Yeah, I would say GT 1, RCB 2, Mumbai 3, Punjab 4. That's what I see. ओके सर। ओके, मेरे लिए GT 1, मुंबई 2, CB 3 एंड पंजाब 4। ओके, आई थिंक पंजाब, Hmm. अगर आरसीबी पंजाब में होगा आरसीबी 4 रहेगा, बट इट डजेंट मैटर, 3-4 किसी के भी बीच में रह सकता है। पंजाब हार जाएगा मुंबई से, इट मुझे ये डजेंट लगता है मैटर कि हार बेसिकली, जाएगा। मेरे लिए गुजरात टाइटन एंड मेरे लिए जीटी, मेरे लिए जीटी और मुंबई। ओके ठीक है, सो लेट्स क्लोज दिस एंड होप फॉर अ गुड प्ले ऑफ, एंड देन वी मीट लवली, आफ्टर प्ले ऑफ्स, और मे बी या Yeah, फाइनल से पहले एक कर सकते हैं। ठीक है, डन, sure. राइट, थैंक यू सो मच Yeah, लुक एंड फॉरवर्ड टू। ऑल द थैंक यू बेस्ट, टेक राजीव, केयर, थैंक यू बाय वंस बाय अगेन, बाय बाय। थैंक्स fine. थैंक्स भास्कर। Bye bye.